Toser, estornudar y más. Una historia relacionada al COVID-19. Toda la gente tose y estornuda. Toser y estornudar pueden propagar gotitas y gérmenes. Puedo hacer todo lo posible para toser y estornudar en mi codo. Usar una máscara también puede ayudar a atrapar las gotas. Si no tengo una máscara, lo mejor es toser en el codo. Debo mantener mis dedos fuera de mi nariz. Los dedos en mi nariz pueden propagar gérmenes. En cambio, ¿puedo usar un pañuelo de papel para limpiar mi nariz? ¿Puedo tirar el pañuelo en la basura cuando termine? Luego, ¿debo lavarme las manos o usar un desinfectante para manos para limpiarme las manos? Otra forma de detener la propagación de gérmenes es no tocarme los ojos, la nariz, la boca o la cara. Si llevo una máscara, lo mejor es tocarla solo cuando me la ponga o me la quite. Manteniendo los juguetes y útiles escolares fuera de mi boca también detendrá la propagación de gérmenes. Mis maestros y mi familia estarán muy orgullosos de mí cuando haga mi parte para ayudar a detener la propagación de gérmenes.